Kuchita maboma onse mdziko muno, iwo apezako kantchito komanso kakontrakiti nkumapezako kangachepe, osalola kuti wina akunamize kuti Chakwera sanakuchitire kanthu ayi. Vuto lomwe lachuluka pakati pathu nlomwe lija lomwe adakumana nalo makolo athu Adamu ni Hava m'munda wa Edeni. M'malo moona zomwe adadalitsika nazo nkuganiza kuti azigwiritse ntchito bwanji kuti zichuluke, Satana anabwera kudzawachotsa chiyembekezo powauza kuti iwo maso awo ayike pa zinthu zimene akuzisowa. Ndiye ndi ofunika kuti tizikhala ndi tcheru, chifukwa pakati pathu palinso anthu amene akugwiritsidwa ntchito ndi Satana mcholinga choti tikathandizika mbali imodzi pa nthawi yomwe boma lili kuyenera kapena kuyendera Amalawi ena kwina kuti athandizikenso, wena azingonena kuti a sanakuthandizeni zonse, akumabweretsa mabodzawo kuti atichotsere chiyembekezo, chiyembekezo chakuti olo tikudziwa kuti zoona zake nzoti sidanamizidwe, pena pake tathandizikako. Zikomo. Pamoyo wathu zosowa nzambiri, koma chosowa chimodzi chikapezeka ndiye kuti chiyembekezo chilipo. Ndipo ngati pali anthu amene amamvetsetsa zimenezi ndi alimi, chifukwa mlimi amadziwa kuti chiyembekezo chopeza chakudya chilipo ngati thupi lilipo la thanzi ndi mphamvu zolimira, olo zipangizo zina sanazipeze. Mlimi amadziwa kuti chiyembekezo chopeza chakudya chilipo ngati mvula ikugwa moyenera, olo zipangizo zina sizinaonekebe. Mlimi amadziwa kuti chiyembekezo chopeza chakudya chilipo ngati fetereza wotchipa akupezeka, olo zipangizo zina asanazipeze. Ndiye zimenezi zimalola kuti anthu omwe satifunira zabwino azibwera nkudzatichotsa chiyembekezo. Zimenezo tisazilekerere nkumazisekerera ayi. Palibe munthu amene pamoyo pake pamapezeka zonse zimene amazikhumbira kapena zimene amazikhumba, chifukwa Mulungu amatiwonjezera pang'ono-pang'ono akaona kuti chimodzi kapena ziwiri zomwe watipatsa tazigwiritsa ntchito bwino moyenera komanso momuyamika. Nchifukwa chake iwo amene anali nazo nkuzigwiritsa ntchito amati awonjezereni, koma iwo amene safuna kuzigwiritsa ntchito amati walandeni, chifukwa sakugwiritsa ntchito matalente amene Mulungu wapatsa. Zikomo. Ndiye chachikulu nkuthandizana nikumalimbikitsana kuti tigwiritse ntchito thandizo lomwe tapatsidwa malingana nkuthekera kwathu. Tikazindikira chinsinsi chimenechi, Amalawi, dziko silikhala chimodzimodzi. Ndiye pologalamu imeneyi ya zipangizo zochitira ulimi ngati fetereza tisayiononge tokha. Amene muli ndi udindo wolembetsa anthu, chonde musachite zachinyengo. Amene muli ndi udindo ogawa moyenera, chonde musachite zaumbavu. Amene muli ndi gawo kumbali yolandira nawo fetereza, chonde musachite umbombo. Fetereza tampezayo ndi wokwanira anthu oposa 1 million amene ali ndi kuthekera koma ali timinda ting'onoting'ono, chifukwa amene afunikira kuti akhale m'matumba 10 kumpatsa awiri simudamthandize mokwanira. Nchifukwa tayika mapulogalamu ena aja, komanso chifukwa chakuti nthaka yathu idaguga, kuti tiwonjezere chonde mnthaka imeneyo. Nchifukwa chake tikulimbikitsanso magulu a fetereza monga Mbeya, ni cholinga chakuti nthaka ibwerere m'malo mwake. Tiyeni tisataye nthawi ni anthu omwe iwo amafuna tizinamizidwa kuti ngati boma silinatha ndi zonse zomwe tikuzisowa kukwaniritsa moyo mwathu, ndiye kuti moyo wathu sukuyenda. Aa, sataye nthawi ndi anthu omwe amafuna azitinamiza kuti ngati boma silikutipatsa zaulere popanda ife kuyikapo khama kapena thukuta lathu kapena changu chathu, ndiye kuti moyo wathu suyenda. Aa, nchifukwa chake timanena kuti Amalawi, pokweza dziko lino tigwirizane motani? Mwachikondi, khama, ndiye kuti kugwira ntchito molimbika, modzipereka. Amayi ndi abambo, tikhoza kukweza dziko lathuli bwinobwino ndithu. Tiyeni ife nthawi ndi mitima yathu tiyike pa zinthu zolimbikitsa kugwiritsa ntchito madalitso a mu pologalamu ngati ya AIP, kuti tigwire ntchito molimbikira m'minda yathu, kuti tikhale anthu odzidalira tokha kumbali ya chakudya, chifukwa tikakhala anthu odzidalira tokha tikhala mfulu zenizeni zomwe sizingapusitsike ndi anthu andale omwe kwawo nkumangokunamizani kuti musatukuke, muzibwerabe pakhomo pawo mukugwada ngati Mulungu asanduka ndiwowo, pamene niyo mukadadzipezera chakudya chanu chanu. Mukhoza kutero, tikuyamikeni, koma ife anthu andale tisangolimbikira kuti tipeze voti ayi, koma izi tikuchitazi, zopereka chakudya, zopereka fetereza, zopereka mwayi wakuti inuyo mudzipezere chakudya, ndiye yankho lake. Agogo, ndikudziwa kuti anduna zamadzi ali pano, koma nkhani ngati ya madzi, kodi a Southern Region Water Board muli kuti? A Mpinganjira mulipo? Wolemekezeka, tayankha mponi mapulani aja mwakonza kale aja. Bwana President, mwachidule, ife a Southern Region Water Board posachedwa apa, mwina next week, tikhala tikuchita advertise mu newspaper kuti tipeze contractor oti abwere adzayambe project ya madzi kuno ku Zalewa. Zikomo. Nkhani yokhudzana ndi msewu kuchokera ku Zalewa mpakana ku Lisungwi, msewu onu udziwa chifukwa ndayendapo kangapo, ndipo anduna wa transport nzomangamanga ngakhale sali pano, koma adanditsimikizira kale kuti msewu ngati umene uja akuuganizira. Nkhani yakuti pakhale bridge pena chifukwa choti anthu akayima njanje yokhala ndi ma troko mwina 120 idutse, ambulance yangokhala, ni zinthu zakuti tikhoza kukambirana, chifukwa mwina ndi mwina mabridge ayikidwa kale kuti njanja imadzera pamwamba kapena imadzera kupansi, msewu nkumapitirira. Koma zinthu zakuti mapulani mwanenawa zidachitika kale, ndiye tiyenera kukambirananso kuti zikhoza kutheka mwa mtundu wanji, chifukwa wena amene amadandaula, mwachitsanzo, kuti njanje yochoka ku Beira ku Mozambique yangofika pa Marka, kwina akuifika liti, wayiwala kuti kampaneyo ngakhale inali m'mavuto wena yayamba kukoza mabiriji kaye, ndipo mabirijiyo mkhozi upita ukawawerenga. Ndiye kuti tsopano akatha mabirijiwo ayambe kulumikiza njanje ija. Aliyense wokoza msewu amayambira zimenezo. Kaya tifuna kukamba za ku health center, shelter mwakuti, madzi mwakuti, zinthu zina wayankha kale anthu amene akudziwa cholinga cha CDF ndi zimene tidachitira kuti ndalama ikwere, pofuna kuti zina zing'ono-zing'ono zizitheka constituency iliyonse m'Malawi muno, wosasankha kuti ngwa chipani chanji, koma ndi Mmalawi amene akuyimirira Amalawi anzake, chifukwa izi zokha nkhoza kuuzana. Amalawi azanga, asapezeke wina nena ni mmodzi yemwe wondiuza kuti ineyo ndilibe ufulu woti ndipite kuThyolo. KuThyolo kula adzukulu wanga, simunganilembere malire aya. Wina sanganilembere malire kuti nisapite kumpoto. Kumpoto kula adzukulu wanga, chifukwa ine zosankhana mitundu sinzidziwa ayi moyo wanga wonse. Ndili ndi abale wanga dziko lonse la Malawi. I have never been a tribalist and I will never be a tribalist. Tsono ndi mawu amenewa nikulengeza kuti pologalamu ya AIP ya 2024 mpaka 2025 yatsekulidwa lero. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Imene inakonzedwa kumawako kutsegulira, kukhazikitsa ndondomeko imene ya AIP ya mchaka cha malimidwe cha 2024-2025. Olemekezeka President, takuthokozani chifukwa cha nthawi yanu. Padakali pano, amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana, tikhale bata pamene mtsogoleri wa dziko lino akutitsogolera ku nyimbo ya mtundu wathu. Nyimbo ya mtundu wathu kutsiriza mwambo wa chaka chino wotsekulira ndondomeko yogulitsa zipangizo zotsika mtengo. Mmene zatero mutu ndikuti ntchito imenedi iyambika.